Zid, ad nuɣal ar surat Ibrahim, الآية 24 arma d الآية 27. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة، وفي تفسير ابن عباس الكلمة الطيبة المراد بها هي لا إله إلا الله، ويصح الاستشهاد بهذه الآية في معرض الحديث عن الكلام الطيب، فالعبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، كما قرر ذلك علماء الأصول. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة. Ṛebbi ihedder ɣef ccejra. U ttarix n bnadem akked ttejra, ttarix meqqer, ɣezzif. كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Am win yesɛan ttejra, yesɛan iẓewran iwten di lqaɛa, ɣas ad tt-ihuzz waḍu, ur izmir ad tt-yeqleɛ. Qqaren imezwura, ulac taciṭa ur ihuzz waḍu, walakin ur izmir ad tt-yeqleɛ. أصلها ثابت وفرعها في السماء. Ifurkawen-ines ɛlayit deg yigenwan, deg yigenni. تؤتي أكلها، وفي قراءة أكلها، كل حين بإذن ربها. Mačči am ttjur i nessen di ddunit-nneɣ, ttakent-d ttemra neɣ lɣella deg yiwen lmewsem. Ččina di lweqt n ččina, di ccetwa, tteffaḥ, kada. La, tagi ad d-iqqar tettak-d lɣella di mkul lawan s laden n Ṛebbi subḥanu. Mbeɛd, والعياذ بالله, yehder-d f ayen nniḍen. الكلمة الخبيثة اللي هي كلمة الشرك والكفر. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. Almi d-yenna fi الأخير: يثبت الله الذين آمنوا. Tagi daɣ muhimma. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Tura, باختصار, neẓẓa ttejra. Dayen. Win iẓẓan ttejra yettraǧu lɣella. Win iẓẓan tazdayt yettraǧu ttmer. Win iẓẓan tazemmurt yettraǧu azemmur. Win iẓẓan ttejra n liman deg wul-is, d acu yettraǧu? Aṭas n lɣellat. Llant 99. Ad d-awiɣ kan cwiṭ, ɛla ḥsab lweqt i ɣ-d-yeggran. Tamezwarut, d acu-tt? Tesɛa azal d ameqqran. Tamezwarut, d ssakina u rraḥa, raḥet lbal. Ɛla balek win ur nessin ara Ṛebbi, iɛreq-as ubrid. Nekkni di ddunit kan, di ddunit, ma ileḥḥu yiwen ar yiwen l'adresse, matalan, yiwen lɛunwan, iruḥ-as, ur yessin ara abrid, iɛreq-as ubrid. Ad tafeḍ meskin yeḥṣel, yewḥel. I ma yella yiwen iɛreq-as ubrid yessawaḍen ɣer Ṛebbi? Oh, c'est pas facile, a jmaɛet lxir, ya. Ira d-neqqar di surat Lfatiḥa, اهدنا الصراط المستقيم. Ara ɣ-issiwḍen, qqaren imezwura, abrid n sslama ur tekki ndama. الصراط المستقيم. Ṛebbi yenna-d: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Win, smeḥt-iyi, yessen abrid ɣer Ṛebbi subḥanu, yumen s Ṛebbi, yesɛa liman-agi yeẓẓa-t deg wul-is, mebla ccek سيرتاح، سيطمئن، يشعر بالطمأنينة والسكينة تملأان قلبه، لقوله تعالى، الدليل: هو الذي أنزل السكينة، anda؟ في قلوب المؤمنين. Kemmel: ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Wali kan kalimat liman acḥal i d-iɛawed Ṛebbi di laya-agi. Idan tagi d nniɛma tameqqrant, tagi d lɣella tameqqrant. Lɣella tis snat d acu-tt? Xuf Ṛebbi. Win issnen Ṛebbi ilaq ad t-yaggad. Ay qqaren Leqbayel, aggad win ur nettaggad Ṛebbi. Xaf lli ma ixafx Ṛebbi. Win yettaggaden Ṛebbi yezmer ad yeɣleḍ, yezmer ad yecceḍ, normal. Walakin mi s-tenniḍ aggad Ṛebbi, اتق الله, akin, استغفر الله. Walakin ma yella yiwen ur yettaggad ara Ṛebbi, meskin, wagi meskin, يزداد طغيانا. Zid, ويتمتع بسماع أنين المظلومين، ويتمتع برؤية دموع المظلومين. Yettaf-as lbenna mi ara isel i imeṭṭi neɣ ad yettwali imeṭṭi n wigad i f iɛedda lbaṭel. Lidalik, ay atmaten, tagi daɣen niɛma muhimma, تقوى الله، وتقوى الله هي رأس الأمر كله. Lɣella tis tlata, d acu-tt? D tagmat. Ṛebbi yenna-d: إنما المؤمنون إخوة, surat Lḥujurat, الآية العاشرة. Tella tagmat idammen, tagi القرابة الدموية, tella tagmat nniḍen i ɣ-icerken yakk ay atmaten, tagmat i wudem n Ṛebbi, lillah fi sabilillah. Ṛebbi d-yennan: "إنما المؤمنون إخوة". Ha-t-an tagi d lɣella tis tlata. Lɣella tis ṛebɛa, d acu-tt? مهمة جدا، العمل الصالح. Tura neɣra l'aya 110 من سورة الكهف: "فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا". Lmeɛna n l'aya, win yumnen s Ṛebbi, ad yexdem leṣlaḥ. والعمل الصالح, lmuhim ad yexdem bnadem tazmert-is. Xaṭer tikwal ad yili yeǧhed, ad yexdem aṭas, ma yeḍɛef ad yexdem cwiṭ. Lmuhim لا يتوقف عن العمل الصالح إلى أن يموت. Ad tt-ncebh am ṭumubil ileḥḥun. Ṭumubil ad tleḥḥu. Ma tufa les virages, neɣ tufa les dos d'âne, neɣ tufa tiɣilt, ad tessenqes la vitesse. Ma iqeɛɛed ubrid, ad telḥu mliḥ. Ula d nekkni kif kif, ilaq, ur ilaq ara neḥbes yakk. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Xaṭer izmer yiwen deg-neɣ ad ixdem lxir, ad d-yas yiwen wass, ad k-yini bqa ɛla xir a lxir. Neɣ ala? A sidi, ayɣer tḥebseḍ a leflani? Et pourtant keččini d bab n lxir, d aɛerḍi, d amnay n lxir, ad k-yini c'est bon, ɛyiɣ di lxir. Yerna ad k-d-yawi ssebba, ad k-yini xedmeɣ lxir ttun-t, xedmeɣ lxir nekren-t, xedmeɣ lxir rran-t-id d wayeḍ, bla ma nniɣ-t-id. Ɣur-s tura yesɛa lḥeqq, netta yesɛa lḥeqq wagi. Xaṭer win isxedmen allaɣ-is, izmer ur yettaweḍ ara ɣer nnatija. Walakin ma yuɣal s abrid n Ṛebbi, Ṛebbi ad s-imel abrid n sslama, ur tekki ndama. Ur ḥebbes ara di lxir alamma temmuteḍ. Ncallah akka alma nemmut. Ayɣer? Xaṭer ayen nexdem n lxir, neɣ ṣṣalaḥ, ad t-naf deg uxxam n leqrar, anda يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Tagi d tis ṛebɛa.